Mano sikok. Jemon pai tonma hai se ma tong se borok. Nong mani de borok sai ta pura. Mani nong le oro. Yar pun chuk loi kro. Oro, oro. Abar jaite somoy emon. O malik bo ne. Hakon kaisa kaisa gari kwma. Amo gari bisik baluk ya khule. Tak togwi ya khe. Era, on glass bangwi dise to ine diye gele, tyre to kalka paite na. Borok tong khana, tamo na. Borok. Ba, mano abro? Miya horo nok ni sokumle amale. Amo buini gari se bo chalok tong mani. Auto ase hili jalak. Iyo. Iko yang pa. Ar choi thang. Ma bwkari, ma bwkari, omo bai simi tan, omo bai, omo, omo. Khel khai ra to toro. Public ni hini tong ta. O borok no waisa ni hwnwi kono kisa kisa aro krap sari kisa kisa. Tau ke yang aro kasina aro bendra se no. Bro, on khaijak. O ma, ida. Gari re kemne chalaise? Kida se? 150 ke ekta gas aslo, ekon pura full tanki khali. Gas, gas, gas. Chalai sara rait chole. Sara rait chole gari. 150 ke ekta de Ambassa jawon jai. Lokta to chabi lagale on hoibo na. Eta jure ara oke ara jure. Battery na? Battery. Chabi lane ere tester ba কোনো কিছু দে। এটা নি খুলছে? এটা খুলছে না? এটা কি খোলা হয়েছে না, না? না। এটা কেমনে স্টার্ট করছে তারা? এটা আরা দেওয়া হচ্ছে। স্যার, আজকে এখানে আসার বিষয়টা কি, স্যার? হ্যাঁ, এখানে একটা অটো পাওয়া গেছে। আমরা পাবলিকে খবর দিচ্ছি থানাতে, থানাতে খবর পাই আমরা সঙ্গে সঙ্গে আসি, আসি দেখি একটা অটো পাই। অটোর নাম্বার হচ্ছে TR 07 A 2101। পাওয়া গেছে যেহেতু অটোটা নিয়ে আমরা থানাতে রাখবো। মালিক আসলে, মালিক পাওয়া গেলে মালিককে আমরা অটোটা হ্যান্ড ওভার করবো। স্যার, কোথায় পাওয়া গেছে এই অটোটা? এই জায়গাতে, জায়গাটার নামটা কি? কি নাম জায়গাটা? ওয়ারিতিশা। স্যার, ওটা কোন পিএস আন্ডারে পড়ে, স্যার, এটা? এটা আমাদের রাধানগর পিএস আন্ডারে। রাধাপুর পিএস আন্ডারে। Thank you, sir. Oro gotona wngmani tamo bahai? Omo to gari phungni se moro kwlaijak lama o. Bo jaga, jaga ni bo. Obo hwnkhe Waraitisa area khobjago. Takarjola thangma lama bo chini area ta. Hwnkhe phungni simi o gari kwlaijak nukha hwnkhe chwng uansukha muya phainai rok se tongwi rikha na hwnwi. Hwnkhe borok khe khoroksa chini yang no auto tomtom chaloknai Khumulwngni. Bo hor jora o phaima jora bo, bo gari nukha hwnkhe bo samni gari oro hinwi swngkha hwnkhe chwng phungni simi nukjak bwla hwnkhe abono chwng uansugwi nai obo mungsa mungsa wngkha na. Aswk horo phungni simi nukmasa horo phai ma phaijakya hinwi uansugwi nai phailainai. Naiphaima ba kubuino aroni scanner, a malikni garini scanner tongo, gari malik number nai manliya, gari scanner manwi phone khaimani nini gari le kwma hwnmani, i kwma o number bwswk swngmani bo bini number soi saka. Hwnkhe arpore chwng Radhapur PS o phone khainai, tabuk phainai na phaijak gari. Norok khe koita bwswk time jorao norok borokno phone khaimani malikno? Chwng thaisingono 9ta, 9:30 ni bisingo aswk jora chwng khaio. Gari khe oro bahai khe sobaikha norok saija mansi. Abono chwng saimaya, tok chwng lama klaijak nugwi tongo. Gari no chwng sabni saimaya, tok chwng uansugo muya phaina rok na hwnwi. Amo hai ta. Omo ta aswk bolong bisingo hai da? Aw. আপনার গাড়ি যে মিসিং হইছে, এটা কোন থেকে মিসিং হইছে? আমার বাড়ি বিশ্রামগঞ্জ, বিশ্রামগঞ্জ পুষ্কবাড়ি বাড়ি। আমি গাড়ি রাত্রেবেলা রাখছিলাম, সকালে উইঠা দেখি নাই গাড়ি। আর এখন বিশ্রামগঞ্জ থানাতে লিখিত দেওয়ার পরে যা খোঁজাখুঁজির পরে পাওয়া গেছে, জায়গাটার নাম জানি কি দাদা? রাধাপুর। রাধাপুর থানাত পাওয়া গেছে, ওইখান থেকে আমারে ফোন করছে, আয়া পাইলাম এতটুকুই। আনুমানিক কয়টার দিকে আপনার গাড়িটা মিসিং হয়েছে? আমার গাড়ি মিসিং হয়েছে প্রায় 3টা, 3:30টা। এটা কি ভোর রাতে না? ভোর রাতে। আপনার নাম? আমার নাম রাকেশ আচার্য। বাড়ি? বিশ্রামগঞ্জ, পুষ্কবাড়ি। ঠিক আছে। Thik miya 1 tarik ni salo, tini hwnkhe to tabuk horni 1:26 kai tongkha tabuk. Thik o malkhung kwmamani hwnkha khe 1 tarik ni salo je kwma laimani, o malkhung tabuk jotono mankha, puila hwnkha khe sikok rok Takarjola amchaini scooty no khogwi Khumulwng amchaini Kherengbar sakham nogo phaimani. O Kherengbar sakham nogo phaiwi auto malkhung o jagani khogwi twlangwi thangwi Bisramganj digi thangmani jorao no Bisramganj PS ni borok rok je jorao borok thok paijakmani jorao thangwi naina hwnwi thangmani jorao o auto malkhungno yakarwi kharmani ulo o sikok rok taisa Bisramganj amchaini khoroksa wanjwi bosongni auto no khogwi taisa Khumulwng amchai digi phaimani. Thik omo hai kheno Khumulwng amchai digi phaiphuru hwnkha khe borok taisa thok paiwi Radhapur PS bai khopjak, tabuk romni chini Warai twisa. O Warai twisa o hwnkha khe o auto malkhungno borok yakarwi twlangwi thangkha. O auto malkhungni kwbangma borok manwi twlangwi thangkha, auto malkhungno swbaikha. Tei o auto ni je nangmani battery rokno borok twlangwi thangkha. Hwnkha khe omo hai sikok aswk khe tabuk amchaio akarjak. Tamni bagwi akarkha hwnkha khe naidi tabuk chini drugs chanai hindi kwbangma samung hamya khlainai rok omo hai khe buini manwi no yak rw rw laiwi khoklaimani omo belai kheno chaya. Norok tongmung no rang puisa kwrwngwi tongkha khe sak baithang je mansak norok samung khlaiwi ajilaidi. Hwnkha khe horni 1:30 hai kai tongo. Hwnkha khe je o malkhung kwma laimani obo je Kherengbar sakhamo kwmajaknai, bo hwnkha khe khwna thangwi naisinai. Hwnkha khe scooty malkhung hwnkha khe bo tini phungo no twlangwi thangkha. Hwnkha khe norok bo bahai wngjakha comment khlai laidi. Hambai.